My heart aches. मेरे दिल में दर्द हो रहा है. My heart aches and a drowsy numbness pains. And a drowsy numbness pains. So my dear, I am feeling that heartache. Not headache, I am feeling heartache. And a drowsy numbness pains. And I am feeling sleepy. My sense of watch. देखने का, सूंघने का, टेस्ट करने का, छूने का, ये जो 5 सेंसेस हैं. माई सेंस एज द हेमलॉक आई ड्रिंक. वो भी ये कहते हैं कि जैसे मैंने हेमलॉक पी ली हो, जैसे मैंने मदिरा का पान कर लिया हो, शराब पी ली हो, या फिर मैंने कुछ नशे का दवाई खा ली हो. और एम्प्टीड सम डल ओपिएट टू द ड्रेन्स. और मैंने अपनी नसों में अफीम भर ली हो, खा ली हो. Please don't misunderstood John Keats. John Keats was not taking drugs, but he is imagining. और ये किसके कारण हो रहा है वो that I'll tell you later on. My heart aches and a drowsy numbness pains my sense as though hemlock I had drunk or emptied some dull opiate to the drains. 1 minute. एक ही मिनट हुआ है. 1 minute passed and they watched it sun. और ये जो नदी है वो सारी की सारी डूब गई. It is not through envy of thy happy lot. John Keats कहते हैं Ode to a nightingale. He is addressing to the nightingale. पर ये nightingale मेरे प्यारे दोस्तों nightingale नहीं है. ये nightingale का तो सिर्फ वो सहारा ले रहे हैं, बहाना ले रहे हैं. ये nightingale कोई और नहीं, उनकी प्रेमिका है मैरी फ्रांस, जिसको मैरी उसको ब्राउन भी कहते हैं. तो ये उनकी प्रेमिका है. और ओड टू नाइटिंगेल की बजाय वो ओड टू ब्राउन समझो. And then he says, it is not through envy of thy happy lot. He's saying, hey nightingale, you are singing such a melodious song. Or hey brown, you are singing such a melodious song. It is not because of your envy of thy happy lot. तुम्हारी खुशी से ये खुशी का कारण नहीं है. It is not the envy of thy happy lot, but being too happy in thine happiness. He says, मेरे आंसुओं पे न जाना. It's because I am very happy since you are happy. और तुम्हारी प्रसन्नता की ईर्ष्या से मैं, it's not that I am happy or I am envy. It is not through envy of thy happy lot. तूने इतना अच्छा भाग्य पाया है, तू इतने अच्छे गीत गाती है, तू इतने अच्छे गाने गाती है, तो तेरी इस माधुर्यता के कारण या तेरी मधुर सॉन्ग और गीत के कारण मैं तुझसे ईर्ष्या नहीं करता. बल्कि क्या कहता है वो कवि, बट बीइंग टू हैप्पी इन दाइन हैप्पीनेस. तेरी खुशी में मेरी खुशी है. अगर तू खुश है तो मैं भी खुश हूँ. इफ़ यू आर हैप्पी सो आई एम ऑल्सो फीलिंग हैप्पी. दिस इज व्हाट द पोएट इज सेइंग. सो आई एम हैप्पी बिकॉज यू आर हैप्पी. सो इट इज नॉट थ्रू एनवी ऑफ दाई हैप्पी लॉर्ड. इट इज नॉट थ्रू jealousy of your happy Lord, but I am happy because you are too happy. But being too happy in your happiness, तुम खुश हो इसीलिए मैं भी खुश हूँ. I am happy because you are happy. That you light winged dryad of the trees, in some melodious, that you light winged dryad of the trees. You are the goddess of nightingale. तुम तो नाइटिंगेल की भी देवी हो. नाउ वी फाइंड हियर द ड्रियाड ऑफ द ट्रीज. दैट मीन्स द गॉडेस ऑफ द नाइटिंगेल. दैट मीन्स द लेडी हु कैन सिंग मोर मेलोडियस सॉन्ग्स दैन द नाइटिंगेल कैन सिंग. एंड दैट इज नन एल्स बट द मैरी. ड्यूरिंग द विलियम शेक्सपियर टाइम्स, मैरी फिटन यूज्ड टू सिंग सच मेलोडियस सॉन्ग्स. एंड हियर द लेडी ब्राउन और द विलियम or John Keats' beloved is also singing
melodious song. And then he says, it is not through envy of thy happy lot, but being too happy in thine happiness, that thou light-winged dryad of the trees in some melodious plot. तुम इतने अच्छे अच्छे मधुरीय गीत गाती हो इन पेड़ों के बीच में, पेड़ों की छायाओं में जाकर, तो कितना अच्छा लगता है. आई एम हैप्पी बिकॉज यू आर हैप्पी, एंड आई अप्रिशिएट यू, एंड आई अप्रिशिएट योर हैप्पीनेस. Then the poet says, of beechen breeze and shadow numberless, singers to the summer in full throated days. तुम पेड़ों के बीच में और बाग में अपना दिल खोलकर, गला पूरी तरह से खोलकर, जितने मीठे मीठे प्यारे प्यारे मधुर मधुर गीत गाती हो, इन मधुर मधुर गीत गाने से, इन मधुर मधुर गानों से मैं बहुत खुश हूँ. क्यों? क्योंकि तेरे भाग्य को देखकर, तेरी खुशी को देखकर मैं भी खुश हूँ. लेकिन आज का ज़माना तो दूसरा है. जब एक दूसरा किसी दूसरे की खुशी को देखता है तो वो खुश नहीं बल्कि दुखी हो जाता है कि ये खुश क्यों है, ये परिवार इतना खुश क्यों है, इनको इतना खुश नहीं रहे, विच इज़ वेरी रॉन्ग. ऐसा नहीं होना चाहिए. तो ही सेज कि दैट आई एम हैप्पी बिकॉज यू आर हैप्पी, बट बीइंग टू हैप्पी इन दाइन हैप्पीनेस. तुम्हारी प्रसन्नता में मेरी प्रसन्नता है, तुम्हारी खुशी में मेरी खुशी है. और अब आगे क्या कहते हैं जॉन किट्स? Oh, for a drought of vintage. Oh, for a drought of vintage. It's a drought of vintage that had been cooled long age in deep delta, जो लगभग 100 साल से भी पहले ज़मीन में डाल दी गई हो सुरा मदिरा, और उसको बनाकर पिलाया गया हो. Oh, for a drought of vintage that had been cooled a long age in deep delved earth. ये alliteration figures of speech भी यहाँ पे यूज हुआ है. Tasting of flora and country green, dance and provincial songs and sunburnt mirth, or for a beaker full of that warm south. और दक्षिण की वो शराब जो पूरा बीकर भरा हुआ है, full of the true, the blissful hippocrene, with beaded bubbles winking at the brim, और जिसमें से निकल कर वो क्या कहते हैं, जब बियर आदि वगैरह डालते हैं और उसमें बबल्स निकलते हैं, या जब शैम्पेन डालते हैं और शैम्पेन में से बबल्स निकलते हैं, दैट इज ट्राइंग टू से विद बीडेड बबल्स विंकिंग एट द ब्रिम, ऊपर तक आ जाते हैं, एंड पर्पल स्टेन्ड माउथ, दैट आई माइट ड्रिंक एंड लीव द वर्ल्ड अनसीन. काश में इस सब को पी जाता और इस संसार को अनसीन छोड़ देता. दैट मीन्स नाउ द पोइट इज यूजिंग द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रोमांटिसिज्म एंड विच इज एस्केपिज्म. अब कवि इस संसार से भाग जाना चाहता है, दूसरे लोक में चले जाना चाहता है. जैसे हमारे रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा, where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free and the words comes out from the depth of truth, into that heaven of freedom, into that heaven of freedom, oh my father let my countrymen awake. So रविन्द्रनाथ टैगोर भी एक रोमांटिक पोइट थे, जॉन किट्स भी एक रोमांटिक पोइट है. वो भी अंग्रेज़ों के अत्याचारों से भागकर कहीं दूर ऐसे संसार में अपने देशवासियों को ले जाना चाहते थे जहाँ खुशियाँ ही खुशियाँ हो, आनंद ही आनंद हो. और ठीक उसी तरह जॉन किट्स भी, जिनकी मम्मी मर गई ट्यूबरक्लोसिस से, जिनके पापा भी मर गए ट्यूबरक्लोसिस, जिनके भाई भी टॉम भी मर गए ट्यूबरक्लोसिस से, और जो खुद भी टीबी के मरीज हैं, वो इस संसार को छोड़कर किसी नए संसार में भाग जाना चाहते हैं, दूर चले जाना चाहते हैं. कहते हैं कि वेदम into that heaven of freedom, oh my father let my countrymen awake. और ये भी क्या कहते हैं, full of the true blissful hippocrene, with the beaded bubbles winking at the brim, and purple stained mouth, that I might drink and leave the world unseen. And leave the world unseen. इस संसार को अनदेखा करके छोड़ के मैं उस दूसरे संसार में चल भाग चले पूरब की ओर, प्यार मेरा ना चोरी कर लेगी पश्चिम के चोर. So he wants to go to the different world, another world where there's a lot of happiness, pleasure, mirth, no tension, no worries, no stress. But nowadays we are full of tension, we are full of stress, we are suffering a lot. Nobody is here to listen our sufferings because the corona kal is going on. We are stick to the house only. We are not able to interact. We are not in the classroom. We are not able to discuss in the classroom as we used to discuss in the classroom, and we used to interact on every questions and every lines.
but now we have to manage with this online classes. I don't know whether you all are getting me or not, but my dear student, please try to pay attention. This is a wonderful poem because it is a spontaneous overflow of powerful feeling and emotions recollected in tranquility, which is the definition of William Wordsworth about the romantic period poetry. That I might drink and leave the world unseen, मैं पी जाऊं और इस संसार को भूल जाऊं, and with thee fade away into the forest. और तेरे साथ, नाइटिंगेल के साथ, या फिर फैनी ब्राउन के साथ, फैनी ब्राउन जो उनकी प्रेमिका है उनके साथ, या फिर फैनी ब्राउन के साथ वो जंगल में खो जाएं, and with thee fade away with you, and I feel that I must fade away with you into the dim forest. It should be the dim forest, but since it is a poem and he is trying to maintain that rhyme scheme, but and I must fade away with you into the dim forest. गहरे जंगल में जाकर हम खो जाएं. आगे क्या कहता है कवि महोदय? आगे कहते हैं, fade far away, dissolved and quite forget. My dear Fanny Brown, we will fade far away and dissolve and quite forget, and भूल जाना चाहते हैं. What you among the leaves has ever never known. Now imagine, though the poet is talking about the nightingale, every line is talking about the nightingale, but the poet does not want to teach only the nightingale. He is trying to communicate the emotions, his personal emotions, because this is a romantic poetry, and the romantic poetry means the poem of romance, means the subjective poetry. The subjective poetry is spontaneous poetry, and it is these are the characteristics of subjectivity, spontaneity, supernaturalism, and escapism. These are the characteristics of romanticism. Now all these characteristics you can find in this poem. Even the question may be write or justify the poem Ode to a Nightingale as a romantic poem. Then you have to justify that this is a subjective poem. Why? Because the poet John Keats is talking about his girlfriend and about himself. It's an autobiographical poem, so it is subjective poem. It is a supernatural poem because the poet is talking about the supernatural world. He's talking about the soul and the different world, not of this world, to another world which is known as the heaven or the paradise. And then he's talking about the spontaneously whatever is coming in his mind, he's writing, and he wants to go into the dim forest, into the deep down or dark forest and fade away. So all this kind of things prove that the poem is romantic poem. What he says, fade far away, dissolved and quite forget what you among the leaves has never known, the weariness, the fever and the fret. My dear student, please try to understand what the poet is trying to say. The poet is trying to say that nowadays we are worried. The weariness. We are worried about the fever. कहीं बुखार ना आ जाए. अगर बुखार आ गया, कोरोना हो जाएगा. कोरोना हो गया, प्रॉब्लम हो जाएगी. क्वारंटाइन हो जाएंगे. हमारे दुख और दर्द कितने हैं, हम बाहर घूमने नहीं जा सकते. फीवर एंड फ्रेट. और यहाँ हम एक दूसरे की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है. Here where man sit and hear each other groan. आदमी एक दूसरे के दुख सुख बांटता है, बांटने की बात ही नहीं करता. आजकल तो संसार बदल गया है, जमाना बदल गया है. चलो पलटाए तो हो ही गया, लेकिन कुछ और भी पलट गया है. So the weariness, the fever and the fret, here where men sit and hear each other groan. तुझे क्या पता नाइटिंगेल? You are not aware. Hey Nightingale, তুমি তো জানি না এই সংসার से কত দুঃখ থাকে, কত চিন্তা থাকে, কত ভয় থাকে, কত প্রবলেম আসে. তুমি কি জানো? তুমি তো বসে বসে গাছের মৃদু মৃদু গান গাইতেছি. তুমি তো জানো না তোমাকে কি রকম আমি বলবো. That the poet is trying to say that you are not aware about. Fade far away, dissolve and quite forget what thou among the leaves has never known, the weariness, the fever and the fret. Here where men sit and hear each other groan, where palsy shakes a few, where palsy shakes a few, shed last grey hair. जवान बच्चे भी बूढ़े हो जाते हैं इस बीमारी से, इस टीबी से.
ट्यूबरकुलोसिस से, और इससे पहले 14th सेंचुरी में ब्लैक डेथ थी। ब्लैक डेथ, प्लेग की बीमारी जिसे कहते हैं, 14वीं शताब्दी में, 15वीं शताब्दी में वो प्लेग की बीमारी चल रही थी, और 17वीं शताब्दी में इसी तरह का पेंडेमिक डिजीज आया था जिसे अभी ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं, और अभी ये कोरोना का रूप लेकर आया है। और इस वेयर द पाल्सी शेक्स ए फ्यू, पाल्सी शेक्स ए फ्यू, सैड, दुखी हैं, हिले हुए हैं, सब हिल गए हैं, सब बिखर गए हैं, एंड लास्ट ग्रे हेयर, और चूल भी पक गए हैं। जवानी में 18-19 साल के बच्चों के भी चूल पक गए। वेयर यूथ ग्रोज पेल, और जवान टीबी के कारण पीले पड़ गए हैं, एंड स्पेक्टर थिन, और दुबले पतले हो गए हैं, उनमें वो ताकत और उनकी भुजाओं में वो शक्ति नहीं रही जो एक जवानी में होनी चाहिए। वेयर यूथ पेल, वेयर यूथ ग्रोज पेल एंड स्पेक्टर थिन एंड डाइज, और अंत में बेचारे मर रहे हैं। मेरा भाई टॉम मर गया, मेरी माँ मर गई, मेरा बाप भी मर गया, और न जाने कितने लोग यहाँ मर गए। वे बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सॉरो, ये संसार और कुछ नहीं, सिर्फ दर्द से भरा है, दुखों से भरा है यहाँ, और कुछ सोचते नहीं। दुख है, अंधकार है इस संसार में, प्यार खुशी कहाँ है? नो हैप्पीनेस, weariness is here, no life and joy, fever is here, and we are sharing the problems with each other, and even the time for sharing is also not there. Where youth grows pale, जवान बच्चे पीले पड़ रहे हैं, बूढ़े जल्दी हो रहे हैं, दुबले पतले हो गए हैं, जैसे बुढ़ापा आ गया हो, फूल खिले ही नहीं कि मुरझा गए हैं, एंड डाइज, और मर रहे हैं। वेयर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सॉरो, जहाँ सोचें, और सोचने के लिए अगर दिमाग भी लगाएं तो सिर्फ कुछ नहीं, चारों तरफ दर्द ही दर्द दिखाई देता है, चारों तरफ दुख ही दुख दिखाई देता है, चारों तरफ कोरोना से मौत दिखाई दे रही है, ऑक्सीजनेटेड सिलेंडर की कमी दिखाई दे रही है, ऑक्सीमीटर की कमी दिखाई दे रही है, चारों तरफ समस्या ही समस्या हो रही है। वेयर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सॉरो, फुल ऑफ सॉरो, दर्द से भरा हुआ संसार है, एंड लिडन आइड डेस्पेयर्स, और आंखों में पूरी निराशा भरी हुई है, आशा की किरण कहीं दिखाई नहीं, आशा की किरण कहीं भी दिखाई नहीं दे रही। Where but to think is to be full of sorrow, and leaden eyed despairs, where beauty cannot keep her lustrous eyes. Beauty cannot keep her lustrous eyes. सुंदरता तो कुछ पल की है, चली जाएगी, जवानी भी कुछ ही दिनों की है, चली जाएगी। Where beauty cannot keep her lustrous eyes, the beauty cannot maintain, cannot keep herself to be the permanent. It's a very transitory, and or new love pine at them beyond tomorrow. Then he says, away, away, away. Now the poet John Kidd is saying, away, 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 भाग जाओ, चले जाओ, दूर चले जाओ, I don't want. Away, away, because I will fly with you. मैं भी तुम्हारे साथ उड़ जाना चाहता हूँ, मैं भी तुम्हारे साथ तुम्हारे पंखों पर बैठकर उड़ जाना चाहता हूँ। चल मुझे ले चल इस संसार से कहीं दूसरे संसार में, खुशी के संसार में, जहाँ ये दुख ना हो, जहाँ ये परेशानी ना हो, जहाँ ये जवानी इतनी जल्दी बुढ़ापा ना लेकर आए, ऐसे संसार में कभी खो जाना चाहता हूँ। He says, away, away, because I will fly to thee, for I will fly to thee, away, away, for I will fly to thee, not charioted by Bacchus and his parts, but on the weaveless wings of poesy. So my dear student, this is a wonderful line, what the poet is saying. The poet is saying that I don't want to drink wine, I don't want to take afim, I don't want to take marijuana or ganja or any other thing. I want the poetry. I love poetry. I will drink poetry. I will read poetry. I will eat poetry. I will enjoy poetry. Because the नशा जो poetry में है, जो कविता में है, वो किसी में नहीं है। मुझे कविता का नशा चाहिए, मुझे कविता पढ़नी है, मुझे कविता गानी है, मुझे कविता लिखनी है, मुझे कविता ही सोचनी है। एंड द पोएट इज ट्राइंग टू से दैट आई वांट टू ड्राइव अवे माई सेल्फ फ्रॉम दिस वर्ल्ड ऑन द वीवलेस विंग्स ऑफ पोएट्री।
मैं कविता के पंखों पर उड़कर इस संसार से उस खुशी के संसार में चला जाना चाहता हूँ जहाँ कोई गम ना हो, जहाँ कोई दुख ना हो, जहाँ बस प्यार ही प्यार मिले, खुशियाँ ही खुशियाँ हो, आनंद ही आनंद हो. So I want to go away to that world. So the poet is interacting with the nightingale, or the poet is interacting with the Fanny Brown. He says, away, away, for I will fly to thee, not charioted by Bacchus and his parts. मैं शराब के देवता और उसका जो लियोपार्ड या टाइगर से बना हुआ जो रथ है, उस रथ में बैठकर शक्तिशाली बनकर आगे नहीं बढ़ना चाहता. मुझे तो कविता के पंखों पर जाना है, कविता लिखनी है, कविता पढ़नी है, कविता सुननी है, कविता गानी है, क्योंकि मेरे लिए मेरी कविता, मैं कविता के पंखों पर बैठ जाना चाहता हूँ, क्योंकि कविता से बढ़कर मुझे और कोई नशा नहीं देता. सबसे बड़ा नशा कविता का नशा है, कविता पढ़ने का नशा है, कविता सुनने का नशा है, कविता गाने का नशा है, और कविता में खो जाने का नशा चाहिए मुझे. ना अफीम चाहिए, ना मारिजुआना चाहिए, ना 100 वर्षों से दबी हुई वो शराब का प्याला चाहिए, ना शैम्पेन चाहिए. मुझे सिर्फ कविता चाहिए, क्योंकि जो नशा कविता में है वो किसी में नहीं. I want to enjoy the drink of poetry. Away, away, for I will fly to thee, not charioted by Bacchus. Bacchus means शराब का देवता, the god of wine, and his parts. और उनका जो रथ है, उससे बने हुए इस रथ में बैठकर नहीं जाना चाहता. मैं तो कविता के पंखों पर बैठकर उड़ जाना चाहता हूँ. Thou the dull brain perplexes and retards, already with thee, tender is the night. ये रात कितनी अच्छी है, ये रात कितनी सुहानी है. हे नाइटिंगेल, हे बुलबुल, तू गीत गा रही है इस अंधकार में, और मैं तेरे इन गीतों को सुन रहा हूँ. मैं तेरे इन मधुर मधुर गीतों को मैं আমি তোমার মৃদু মৃদু গানকে এখানে শুনছি. আর এই মৃদু মৃদু গানকে শোনার পরে আমি এত আনন্দিত হয়ে গিয়েছি কি আমি এই সংসার থেকে অন্য সংসারতে চলে গেছি. আমি ভাবছি কি আমি তো স্বর্গতে আছি. He is saying that the tender is the night. This night is so beautiful, so charming and so tender, and happily the queen moon is on the throne, and the queen moon is also on the throne. और सिंहासन पर चांद रानी बैठी है. That means the moon is also shining. It's a full moon or the blue moon. It's the moon is also shining. And I'm listening your music. I'm listening your song. And today we are listening the song of John Keats. And we are also feeling very happy. I am also feeling very happy. You're also feeling very happy, because the poet is saying that I want to fly on the wings of the poetry, on the wings of poesy. And happily the queen moon is on her throne, clustered around be all her starry face, but here there is no light. Save what from heaven is with the breeze blown, through wondrous glooms and wandering mossy ways. Wondrous glooms and wondrous mossy ways. Now the poet says, I cannot see what flowers are at my feet. Now the poet has become sensuous. Now we find the poet has become sensuous. He says, I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hangs upon the birds, but in the embalmed darkness guess each sweet, here wherewith the seasonable month endows, the grass, the thicket, and the fruit tree wild, white hawthorn and the pastoral eglantine, fast fading violet covered up in leaves, and amid eldest child, the coming musk rose full of dewy wine, the murmurous haunt of flies on summer eves, darkling I listen, Wonderful. I cannot see what flowers are at my feet. Now the poet has become sensuous. He says that I am unable to see what kind of flowers are blooming over here, but with the help of my nose, I can find out what scent it is. With the help of the scent, he can tell that this flower may be the flower of musk rose, and he can find out and clearly, and he can
But in embalmed darkness, guess, eat sweet, wherewith the seasonable month endows the grass, the thicket. He can find out the hawthorn, white hawthorn flower. He can find out the pastoral azulantine, and he can smell that it's a mid-May's eldest child or the coming musk roach. That means after bringing the flower to the, or because of the nose or because of the sense of smell, he can find out what kind of flowers are blooming over there. I am online. Darkling, I listen. Are you able to listen me? Oh, okay. Are you able to listen me now? Okay. So now, Darkling, I listened, and for many a time, Darkling, in this night, I have listened you. I have been half in love with easeful death, and called him soft names in many amused rhyme to take into the air my quiet breath. Now more than ever seems it rich to die, to seize upon the midnight with no pain, while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy. That means the poet is trying to say, hey Nightingale, you are singing the songs in full happiness, in ecstasy, as if you are feeling like a permanent happy. Still wouldst thou sing, and I have ears in vain, to thy high requiem become a sword. Thou was not born in death. Again the poet here is the saying. You're not born for death. Hey Nightingale, you're not born for death. You're immortal bird. No hungry generations treat thee down. The voice I hear this passing night was heard in ancient days by emperor and clown. आज जो आवाज़ मैं तुम्हारी सुन रहा हूँ, ये आवाज़ पहले सम्राट ने भी सुनी थी, पहले किंग और क्वींस ने भी सुनी थी, और यही आवाज़ आज मैं भी सुन रहा हूँ. Perhaps the self same song that found a path through the sad heart of Ruth. When sick for home, she stood in tears amid the alien corn. जब रुथ भी जंगल में खड़ी होकर वो गीत गा रही थी दर्द भरे, उनके भी उन गीतों को सुना, उसने भी नाइटिंगेल के गाने को सुना. द सेम दैट ऑफ टाइम्स हैड चार्म्ड मैजिक casements opening on the form of perilous seas in fancy forlorn. Now the poet is saying alone, forlorn. The very word is like a bell. ये अकेलापन, ये ऐसा घंटी बजाता है जैसे अब अचानक क्या हुआ. कभी तो सोचता है कि यार ये क्या हो गया, मैं तो अकेला ही हूँ. Forlorn. The very word is like a bell to toll me back from thee to my soul self. अभी तक तो कभी इमेजिनेशन में था, सपने देख रहा था, इतना आनंदित हो रहा था, इतना खुश हो रहा था, लेकिन अचानक धड़ाम से ज़मीन में पड़ता है. कहता है अरे मैं क्या बुलबुल के पंखों पर या नाइटिंगेल के पंखों पर बैठा था. Yes or no? But he feel the truth, and the truth is he was in imagination. Adieu, the fancy cannot cheat so well. Adieu, bye-bye, this fancy, this imagination cannot cheat so well as she is feigned to do, deceiving help. Adieu, thy plaintive anthems fades. Bye-bye, अब तुम्हारा वो मधुर गाना खत्म होता दिखाई दे रहा है. Adieu, thy plaintive anthem fades. Past the near meadows, over the still stream, up the hillside, and now it's buried deep. पहले तुम्हारा गाना पेड़ों पे दिखाई दे रहा था, अभी तुम्हारा गाना पहाड़ियों पे दिखाई दे रहा था, और अब तुम्हारा गाना धीरे धीरे खत्म हो जा रहा है. Past the near meadows, over the still stream, up the hillside, and how it's buried deep in the next valley glades. Now the poet is saying at last, my dear students, was it a vision or a waking dream? अरे यार मैं सपना देख रहा था, ये सच्चाई थी. Was I really enjoying the songs of the nightingale, or it was simply a dream? Fled is that music. वो संगीत खत्म हो गया. Do I wake or sleep? अब मैं जागता हूँ या मैं सोता हूँ. I don't know. Was it a vision or a waking dream? Fled is that music. Do I wake or sleep? Was it a vision? Now the poet is questioning himself. Was it a vision or a waking dream? Fled is that music. Do I wake or I sleep? Was it a vision or a waking dream? Was it a vision or a waking dream? Fled is that music. Do I wake or sleep?